Nijang Karbi Anglong Kheroni a-iti along APHLC alamjai sarpo akhai Angtong Ingti Kathar aphan kangthum karni padopon. Nijang Karbi Anglong Kheroni a-iti along APHLC alamjai sarpo akhai Angtong Ingti Kathar aphan kangthum karni padopon. Chethan me alangli chekle ansose Phatek District Jail Diphu along chethaplo. Alangli kejok pen rat atum aning karong chipu thekthe anpinsi detlo. Atheke penang arat atum ove kimi atum alangli khei aphan aning aklong pen kachesongpi ajok rat atum mate APHLC aphan kekroi atum alangli jail pen kejok pen aning arong chipipon. Angtong Ingti Kathar alangli amethang ahem Nijang Karbi Anglong Kheroni a-iti along nanglerok pen Tisem akulat along lut pen kalitang Sangpi Moina Derapi aphan chikimopon pen Arnam along hirjume hangpon. Kalitang Moina Derapi alangli inut kachingki mesen abangpi lapen khei aphan kamathapik abangpi. Alangli kachevoi ahut APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar alangli jail alongsi dokok ajok kalitang Sangpi Moina Terangpi kachevoi ahut along chetongdun un-edetlo. Kheroni pen Sanjoy Killing, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Angtong Ingti long live! Long live, long live! Angtong Ingti long live! Long live, long live! Angtong Ingti pading nang ma! Pading nang, pading nang! Angtong Ingti pading nang ma! Pading nang, pading nang! Angtong Ingti zindabad! Zindabad, zindabad! Angtong Ingti zindabad! Zindabad, zindabad! Angtong Ingti long live! Long live, long live! Angtong Ingti long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! 10 arjan hai-an lo ma? Hai-an lo, hai-an lo! 10 arjan hai-an lo ma? Hai-an lo, hai-an lo! Angtong Ingti long live! Long live, long live! Angtong Ingti long live! Long live, long live! Angtong Ingti athai pading nang ma? Pading nang, pading nang! Angtong Ingti athai pading nang ma? Pading nang, pading nang! Abangke non pini det ke abang kali, neli Phatek along kedo isi sitame neliphan amethang aso sulo, akorte mudilo, achitlilo pu nangchematha pen neliphan nangkomuri abang dopik. Hadak neli kedo kesung thangnat ta ave. Lahelo neli puji abang lake athema rat akanghon, kanghon le kelonglo pulotangte kesung kechetene lap. Lahelo neli puji abang lasi pini ako puthot dak methang adim along keng nangchedong thulong, dak neli dak atomon kelongthu abangke neli ning sampiklo, lapen dak rat atum kedo-an sitame neliphan dak Jakong Horang neliphan puthot dak hirjume nangpajirji aphan dak ringhong phrong si dolo, alanglitum kadokave aphan ta neli ahin pen abangke suri suri choro kardom si neli ahin pen pajirlo. Nangli penap pen bade noi aphan abangke kengkang pachiro ponji koson lo kamatha laso. Oh, la nangli nangkarju mesenlo. Neli jail arlo kedo ahut hedi neli mohet aningjelo, neli isi kacharli abang lahelo, hadak arlo dokok pen abangke neli apor hedi, apor ahormu abangke lake ingponpik neng. Athema neli arlo dokok ahut si neli chemathalo. Neli hong dobom ahut lason keklem neng, lapu keklem neng ason dopik nangle laho, lason neli chematha do. Lasi hong non nangchonpot pen ke keklem neng ason dopiklo, kesang neng apor abangke avelo pusi neli ahin pen matha. Lasi non jasemet abangke ilitum kachesong ke, kopilo kachesong ke? Tuliram Ronghang kehai aphan itum chinek nang. Tuliram Ronghang kehai aphan patherak nang pule kachesong kalidet. Ilitum kachesong abang lalo Karbi Anglong ke lake tribal area pulo, inglong aso atum alongri pusi pulo. Lasi dak ke inglong aso kalidet atum, mate non tribal pu atum. Non jasemet dak Bihari, Bongali puno lapen kaprek kaprek akhei atum non tribal pu atum abangke dak ke kelangse kehijim pu kalilo. Alanglitum ke longle dak kelongdun nangji, lapen boreng abasai kelongdun nangji, election nangkethurdun nangji abangke lake kertang abang. Kertang. Pi pulo kertang ke athema dak kedo inglong aso atum ta keduk kesung kevir thupong parke. Laso ahut ta bang aphansi bak ponbom nanglang pulo tangte kopulo lake. Hala kangchir pen kethipo pu abangsi bang kangkrangling apok dai-e aphansi ako an van chethak chun nanglang pu kopulo lake. Laso alam abangsi munthi nangji. Lasi non an akachesong anta Tuliram Ronghang kehai atum angthin chepathe thipsi amethang arat aphan panungkuksi pining ta Mukut Mahanta, Dhekial Phukan, lapen hala Ajit Kumar Dey, Pawan Kumar Rai aphansi ticket pililo. Mane pilo lake Karbi atum, Inglong aso atum, tribal atum aning arlo amek alongsi Ingti ketai thu pu neli aphong phong lo kipu. Nangpakru thu muchot, nangpachechak thu un-e muchot aphansi keklemlo. Lasi labang laso akachenek kaholo abangke non ke rat det thurpak nangji. Lake pine BJP, ASDC, Congress, CPIML, Aam Aadmi Party pu alam kali lake. Itum akhei virdetpo lake. Lasi nangli jong no haok le do pusitame methang alongle apharman nangli ningjevek nangji lake. Lahelo neli chiningriji abangke. Party use question lo nangli. To, hala election campaign kota pulo. Karbi Anglong along tangka ke-ongnei komatlo? Lake hai Tuliram Ronghang do. Lasi jasemet rat atum kaphere abang namdet ma pu mati di. Lasi alangli ahem arit, longle phelang, gari motor chejor laban ra ako akidney isi ta chejor sudet pangrum laba tangka pen anta neliphan nangdam un-e pusi neli pu laso ta. Halaso ta ningje tanglo. Athema jasemet rat atum laso alam abangke pi pusi ningje nangkoklo. Jasemet rat atum laso kaphere dokok abangke, mohet ta pulo lake Karbi atum asar lamthe, lang kejangtang atum ke lake langbung lang ta kaphere. Lasi hala bang kaprek kaprek atum ason, aphrang bang kejangtang atum dung lam mati. Laso pusi kaphere dokoklo. Lasi neli kipuji pu abangke non pini nangjok-etlo kente. Pini nangjok-et pen neli kopilo ningje ke. Kopilo pen apen neli klempo ke. La nangthek unlonglo pulo tangte hala kaphere arat atum ke dak amatsi aning abang chepangsam longpo neli puji pu abangke. Lapen neli BJP kedunji ke mohet di puta ningje-etlo. Komantu ma monit atum aphu, aphu pen akeng damrong. Longle dong parlin phak, aphu ke longle, longle alongsi do, akeng abang chini angsong jarket si, jarket pensi kedam pu laso arni nangledok reti ke neli ke BJP kedundelo. Lasi komatne aphu pen kedam abang do, monit atum laso arni nanglelo pu tangte neliphan thanlo, neli la-an ke lamchak pi abangke.